Tej no ces kuj yog chaw sai pw xwb na, tej no sai thaib kaum los pw tej qhov no xwb na. Lub qab tsuas loj kawg li. Lub qab tsuas no zoo pw thiab tsis dub nag. Tob kawg lub qab tsuas no. Thaum tuaj los nag ces los nyob no zov ces sai los nkaum nag ces tua xwb. Qhov no kuv twb tua lawm ob tug ne qhov no. No ces zov ces sai los nkaum nag ces yus nyob tos ces sai los ces yus tua xwb, kuv tua lawm ob tug no lawm. Qhov tsua zoo nkauj kawg, qhov no tob tsaws tod thiab qhov no. Dub nciab puag tod xwb na qhov no, lub qhov tsua na. Ntxiv muaj nploos. Tej no du lug, tej no tsiaj nyob du lug xwb. Sai thaib kaum ces nyob tej no du lug xwb na. Tej no ces nkaum nag tas li. Tej muaj nploos tej no, tab sis nploos tsis nyob, lawv muab tua laib tag. Ces tshuav kauv thiab npua teb thiab sai, npua teb tsis los nyob tej no tab sis kauv thiab sai los nkaum tej no kawg li. Los los nag ib ntus no tau plaub tsib hnub no los los nag ces twb tsis tau tuaj plaj hav zoov li. Xav tias mus plaj hav zoov mus thaij tsiaj no nej saib tab sis mas los los nag ces tsis muaj sij hawm mus, mus ces los los nag tsis tau pais ces tuaj zov tej qho ua qab tsuas no. Ces yog ntuj los nag ces sai los ces sai kauv los nkaum nag ces thiaj li tua xwb. Tab sis los hmo no lam tuaj seb puas muaj na. Lam zov ib chim seb zoo li cas. Yog tias muaj no mam thaij nej saib, tsis muaj no ces kav liam. Tej no kuj yog tej hav tsiaj nkaus xwb tej no. Ntawm tej no ces kuj yog tej chaw uas sai los pw pw xwb. Tej no yog pob tsuas ua qhov tsua, nws ua qab tsuas no ces tej sai los nkaum nag los pw no xwb, sai lub neej sai ib txwm nyob qab tsuas li no xwb. Sai tsis tiv nag li, los nag ces los nkaum pob tsuas li no xwb tej no. Tej no ces kuj tsis deb ntawm zos qab mas li, mus li 20 30 nas this twb txog. Tej no ze xwb. Ntawm no yog ib tawb quav sai na. Ntawm no sai los nyob tej no sai tso quav tej no xwb na. Tej no ces sai tej chaw pw, pw mus pw los xwb tej no na. Qhov no yog pob tsuas ces nws mus los mus los, nws mus los raws tej kis pob tsuas no xwb. Nws tsis nyob roob av na sai na. Nws mus ntawm tej av los nws kuj mus zaum puas zaum puas xwb. Tej no yog qhov no nws txoj kab nws los, txoj kab los ntawm no ces los nkag tej kis pob tsuas li no xwb. Rau qhov tias tej pob tsuas ces nws nce, nws mus los mus los yooj yim dua na. Ho kauv no mas kauv ho mus tsis laib na, kauv na, kauv mus tsis laib tej pob tsuas na. Tej no ces sai ces mus los xab npais mus nkaus yus mus hauv av xwb na. Nce saum tej no ces mus pw saum tej no. Saum no du lug xwb saum no na. Tej chaw ces du lug xwb. Kuv nyuam qhuav tuaj txog no thawj zaug xwb, kuv yeej tuaj mus los mus los tab sis kuv tsis tau nce saum no. Tej no ces mus los mus los xwb. Ntawm no kuj yog lub qhov tsua, lub qhov tsua no tsis paub yog puas muaj dab tsi nyob hauv, lub qhov tsua tob tsawv hauv. Lub hauv qab no thiaj li zoo nkag hauv lub hauv qab no. Lub no pais puag tom ub lub qhov tsua na. Lub no nqis rau hauv tab sis kuv tsis nqis hauv. Kuv ua nraum no tsom nej saib xwb. Kuj tob tsawv hauv no. Nws no tod kuj zoo mus nyob hauv thiab. Zoo pw tab sis tsis paub yog sai puas nkag hauv. Qhov tsua no sai tsis kam nkag qhov tsua na. Sai nyiam nkaus qab tsua xwb, sai tej qhov tsua sai tsis kam nkag. Qhov no ces yog kuv nyob saum lub tsag saum ib thaij rau hauv no. Tej no du lug xwb, tej no na, tsag nyob du lug xwb. Tej no ces yog sai los nyob ua si nkaum nag. Los nyob nkaum nag thiab los nyob pw nruab hnub ces lawv nyob xwb nruab hnub na. Lawv tsis mus qhov twg, lawv nyob nruab hnub na. Lawv pw tsaus ntuj ces lawv mus yos noj xwb sai.